kuşat, ayağa kalk ve savaşın bedeline hazır ol. Allahu Ekber! Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni sezonla dizide izleyeceğimiz bazı karakterleri ve Bozdağ yapımın bu karakterler için teklif götürdüğü bazı oyuncuları sizler için araştırdık. Osman Bey'in henüz diziye dahil olmayan yakın alpleri şöyle: Akçakoca, Karaeli, Samsa Çavuş, Hasan Alp ve Kara Abdurrahman. Bunlardan birkaçı önümüzdeki sezon diziye dahil olacak. Osman Bey'in dostu kadar düşmanı da bir hayli fazlaydı. 4. sezonda diziye dahil olması beklenen kötü karakterlerden bazıları da şunlar: İznik Tekfuru Nikaforos, Bursa Tekfuru Vasileus, Adronos Tekfuru Marco, Kestal Tekfuru Theodor, Kite Tekfuru Mikail ve Komutan Muzalon. Moğollardan ise bir dönem Söğüt ve çevresine büyük zararlar veren yağmacı Moğol komutanı Çavdar diziye dahil olacak. Ayrıca 3. sezonda birkaç bölümde gözüken ve ortadan kaybolan Germiyanoğullarından Güngör ve onun beyi Yakup yeni sezonda daha aktif olup Osman Bey'i engellemek için türlü yollar deneyecekler. Rolleri tam olarak belli olmamakla birlikte saydığım karakterlerden bazıları için şu oyunculara teklif götürüldüğü konuşulmakta. Bugünkü videomuzun son